Jem Cruz. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, da di Lilia Lucia Nagiat, Yumi Kalekua, Richelle Nucum, Alan Calma, Joel de la Cruz, Hannah Faith Calajao. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Imang Auring Between and family, Patty Gollier and family, Gilbert and Loveniza Nuki and family, Rico Henson, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Kimberly Christine Tolentino, Katrina Denise Tolentino, Kirsten Daniel Tolentino, Emmanuel Bernardo, Cynthia Bernardo, Danilo Bernardo, Mr. and Mrs. Orlando and Isel Yambing, Gloria Munoz Angosta and all her family, Paulo and Russell Santiago, Lian Santiago, safe pregnancy. Para king kapaldanan, pamikakatawan ampong espiritual nang Joy Espino and children, Olivia Balatbat, Imang Auring Between and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Lilia Lucia Nagyat, Jose Augusto Nagyat, Richie and Rima Pablo, Jelly de Guzman, Jose Peping Henson, Imang Auring Between, Adria Zwetzer, Ler Paras, Lilia Dizon Berkeley, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Danica Ann Dumagin, James Coleman, Marichu Cedro, Edgar Bagang, Gemma Macapinlac, Rosal Neil, Neil Sicangco, Flor Sicangco, Josephine Mariano, Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Ricky and Adoracion Canales, Calfern Manufacturing Philippines Incorporated, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Feast of Santa Maria, Saint Maria Micaela, increase of vocation, Jem Edith Cruz, Judith Rose Cruz, Christopher Jem Cruz. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan dari Lilia Lucia Nagyat, Yumi Kalei Kua, Richelle Nucum, Alan Calma, Joel de la Cruz, Hannah Faith Calajao. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Lincoln Baluyot and family. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung miyaun a bie, lalung-lalu na di Teresito Wilkerson and Darrell Charles Wilkerson Sr., Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Senior Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Cecilia, Raquel, Corazon, Josefa, Lilian Lacson, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Aurora Cosme, Paz Gibo, Ronald Ariscon, Rogelio Ariscon, Rolando Ariscon, Stephanie Abungan, souls nearest of gates of heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Pulumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Abraham Tayag, Mark Christian David, Domitila Canlas, Daisy David, Ines David, Karen Dungca, Teresita Yusi, Arnel Torres, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Conrado and Estrella, Edgardo Hermelo, Efren Rey Sr., Elizabeth and Bienvenido, Norman Salunga, Eljan Tuliao, Aaron J. Tuliao, Lucia and Pablo Espiritu, Edward and Litman, Felipe and Primitiva Tan, Pablo Labuguen, Teresita Gamboa, Candida Dungca Angeles, Ernesto Gamboa, Amado Gallo Jr., Corona Kiambao, Ernesto Kiambao, Isabelita Patawaran, Michael Jarem Banayat, Leonila Dungca, Ferlin Suarez, Conrado Lacson, Emmanuel Gomez, Geraldo Gomez, Edmundo Cabiling, Eliza Cabiling, Ronilio Cabiling, Esther Lacson, Rufino and Magdalena Licup, Eduardo Licup, Angelo Kelly Sicangco, Deogracia Sicangco, Victorina Soto, Raquel Olay, Teofilo Olay, Elmer de la Torre, Bonifacia Lao, Perfecto Lao, Francis Lao, Leonora Pineda, Elisa Valdepañas, Luis Valdepañas, Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta, pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing kekatamu pung paring magmisa i Reberendo Padre Elmer Magat. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad, tula ing kamtan da. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kabang parangalan taya ing Nuan a Birhen Maria, ganakan tala naman, pasaup tamu kaya king pamanyawad kapatawaran para karing kekatang kasalanan. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papagbalikan mu ring pusu mi keka, kapamilatan ning pamagdulap mi king kayarian mu, at ing pamaglugud mi pati na karing kekaming kasalang. Asamban da ka sana king espiritu at katutuan. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Utusan na kayu ngening aldong iti ning Ginung kekayung Dios, ban pamintuan karing sabla nang utus at tuntunan. Kimkim mung katapatan, tuparan yu la sana king mabilug yung pusu at kaladua. Sinabi yu ngening aldong iti, king ing Ginu ya ing kekayung Dios. Kintuntun kayu king dalan na, mamintu kareng utus na at tuntunan, at makiramdam king siwala na. At sinabi na naman ning Ginu ngening aldong iti, king ikayu ring taung bukud nang bandi, antimo ing pengaku na kekayu. Inya sukat yu lang pamintuan ding sablang kautusan na, at ya naman itas na kayung matas kareng sablang bansa a lelang na, bang purian ye ampong parangalan, at bang ikayu ing maging memalan nang banal, antimo ing asabi na na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang malinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king tuntunan na, retang mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Binie mu la kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat king utus a kaku mung patupad. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. King mabilug kung pusu, ikang purian kabang kaku lang pagaralan ding kekang kayatulan. Ding kekang tuntunan, kaku lang tuparan, e mu ku sana lubus lalakwan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang sinabi karing kayang alagad, Dimdam yu naman king kanitang minuna, mituru karing tau, Luguran me ing kakaluguran mu, at pikasaman me ing kalaban mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kalaban yu, at ipanalangin yu la ring liligalig kekayu. Kanita maging tune na kayung anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling papaslag ne ning Dios ing aldo na karing e mayap at karing mayap a tau, at babie na ing uran na karing darapat mayap at karing darapat e mayap. Nanung ablas ing panenayan yu king Dios, nung luluguran yu la mu retang malugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mung pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, antimo nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Good morning, Father. Anang kasakit o metung kareng pekamasakit gawan, yapin ing luguran mu la ding kekang kalaban o kasalang. Love your enemies, ngana ning Apung Ginu, antimong pamanupad karing kautusan na, sasabian na kekatamu ning mumunang pamamasa ibat king libru ning Deuteronomio. Atlu pung bage obat kailangan talang luguran. Ding sabla, munang dili pati na ring kekatang kasalang. Mumuna, uling sinabi nang Jesus, yang sinabi e, istung i Jobin, kitnan na ku, Among, nandaptan tamu. Istung deng staff tamu, kitnan de Apung Noli, Among, nanggawan tamu. Istung sinabi ku, o sinabi nang Apung Noli, Apung Jasper, i Apung Makmak, gawan da. I Jesus kasi ya ing Ginu. Istung sinabi na, gawan mu. Atin tamu pung meging presidente kanita, deng aliwa kekatamu, dakal kekatamu, na senior citizen na, disnan de. Atin yang loyalist, military general ya. Maski nang sabian na, maski nanung sabian na ketang kayang loyalist, gawa na. Istung sinabi nang lundag ka keng building a yan, ing tutuki nang kutang, nanung floor? Ya ing Ginu, ustung sinabi na, gawan tamu. Mumuna ya pu ita. Kakadwa, mumunang dili, ala ta naman dapat maging kalaban. Meging Sunday Gospel ya pu ini, dake ne nitang turu nang Jesus kapamilatan nang San Mateo. Ala ta naman dapat kalaban in the first place. Uling potang atin kang kalaban o kasalang o kasaman, munta tamu ketang kakatlu, ika ing miapektuan. Metung pu kareng maragul a sanhi o panibatan na ning kamatayan ngeni, ngening paruminggu ngeni, pwera keng misa tamu keni, ala na kaming gewa ring pari, nune pupunta kareng mete. Yaku ing mumuna kung diling lalawen, potang mag-bless ku o magmisa ku kareng mete, pilan neng banua. Ating line of three la pa. Kutang ku kanta karetang pamilya, nanu pung kemate na? Me-stress ya pu. Me-atake ya pu. Nya nung bisa kang me-atake pusu, e ka mamatawad. Nung bisa kang me-atake ka pusu, isalikut mu itang kamua ampong sakit lub keng pilubluban mu, misan e aldo, mamakbung ya yan. At istung memakbung ya, ika ing miapektuan. Anya ing Apung Ginu, biasa ya. Psychologist ya. Balu na kasi reng maging kalaban tamu, e no man aliwa kekatamu. Katubale la. Kayabe la keng obra. Ing asawa mu, ing anak mu, ing siping mung bale, ing pisan mu. Kailangan mong maging kalaban diyan? Ali. Kailangan mong luguran. Anya ing Apung Ginu ngana, luguran mu la. Luguran mu la, diyan pang detang babie sakit lub keka. Retang maging sakit mung buntuk, aldo-aldo, luguran mu la. Atin pung metung a kasebian. Ustung deng aduang mikalugud, mipate la, parehu lang mesambut. I Father Meg yang ginawa kanyan. Ketang kasebian a ita. Ustung deng adua kataung mikalugud, mipate la, mikasama la, e la misasabi, mipagiganti la, parehu lang mesambut. Potang mipapate ko ning asawa mu, e ko misasabi, parehu kong mesambut. E uling apanasakit me king amanu o dapat. E uling atumbuk me, sinambut na ka. E uling agunut me ing kalaban mu, sinambut na ka. Pangaras na ning bengi, e ka mipatudtud, nining mesambut? Ikong adua. Nining mesambut? Deng anak. Kareng aduang miasawang mikakawani, for example, ninu reng loser? Deng anak. Anya pin, in the first place, e tamu dapat mikakakasalang. Dapat mikakalugud tamu. Kalupa na ning pamaglugud na kekatamu ning Apung Ginu. Talakad tamu pu ngeni karing kekatang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king mabilug a Iglesia ning Dios, luminis ya sa at mipabanalan kapamilatan ding kapagmasusyan ning Kuaresma. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king mabilug a yatu, ing makatuliran a kapayapan at tune pamikakapatad, miras sana karing sablang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para karing masakit a katawan at kaisipan, lalu-lalu na ring sugapa na king drugs, mirinan la sanang kasnawan king karelang kapagsukbukan, at mibalik ing kalusugan ning karelang pamikakatawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para kekata ngan, ipagkalub na sa ning Dios kekatamu ing tune kapanisian karing kekatang kasalanan at ing tiyaga king keyang grasya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ginu, magbayu ke ngan sana, at maging dake ne niting pamagbayu ing pamaglugud mi karing sabla, pati na retang e kalugud-lugud, kalupa ning depatan mu, uling ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, daraun mi ya iting tinape a ibat king gabun at pipagalan ning tau, ban para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a daraun mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau. Para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu kami kapamilatan na niting Eukaristia, maging lalu ke sanang kawangis nang Kristong Anak mu, uling ya ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulanang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil mi ing kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, Kinabus mu kami, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi namang pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Nolasco ing kekaming kura paroko, kayabe nang Jasper at Mark Anthony, ding sablang pari, madre, at ding sablang susuyu at magmalasakit king kekaming parokya. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kalupa na, kayabe na ning kayang esposo i San Jose, kayabe da ring anggang apostol at santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Uling mikakapatad tamu at anak na kata ning Dios, manalangin ta ngeni king malugud tang Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu tamu manatiling parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta ngeni ing pamisasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring sablang meyaus at mekumbira king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukyan la reng CGC o ushers nung nukarin tamu maglinya. By the hand ya pa rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Sukat kayung maging ganap, antimo nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanu mu ya sanang mantabe kekami papunta king kapayapan ning kekang kayarian. Ing pamangan a tatanggapan mi, pasiknangan na ke salub king pamanatili mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyun. Ginu, bendisyunan me pu ing balang metung kekami ngeni, pati na ring atyu king karelang pibale-bale, kayabe ming manalangin, pasalamat, pupuri at manyawad keka. Ituru mu keng lugud karing sabla, kalupa na ning pamaglugud mu kekami. Lugud a ating pamamatawad, lugud a ating sakripisyu. Bendisyunan mu la ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at lalu na ring masakit ming kapatad. Bendisyunan mu ngan dening religious articles a darala mi, bang kanita maging banal la nung makananung buri mu keng maging banal. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupaya, ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing misa, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios.